Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom uas kwv tij neej tsa Hmoob tag nrho lub qab ntuj khwb no na. Ntawm no kuv yuav thaij txog ib tug hais tias txiv ntxawm no yom, nws kuj laus ib yam li tias ua li kuv txiv thiab na. Tiam sis mas nws tau nthe hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj noj quav dev no na. Tiam sis thov txim ntau, tus Hmoob no tsis paub hais tias nyob, tus txiv ntxawm no tsis paub hais tias nyob Thaib ho los yog nyob Nplog teb no na, tiam sis nws tau tshem txog Hmoob Meskas, ib yam hais tias Hmoob Meskas xwb no, ib yam hais tias Hmoob Meskas xwb no, thiab hais tau nthe hais tias peb cov Hmoob Nyab Laj noj quav dev tsuam no yom. Kuv tau teb tus, zaum no kuv tau los teb tus txiv ntxawm no, txiv ntxawm, peb yeej paub tias koj nyob lub teb chaws ntawd ua cas koj txawj noj txawj ua haus tias koj ho tsis tuaj qhia rau peb Hmoob Nyab Laj, ua cas koj tsis tuaj sab tim ntawd koj nthe peb cov Hmoob dab tsi thiab? Kuv xav hais tias koj txawj ntse koj nthe peb ua dab tsi, koj nthe peb koj kuj yog ib tug tias tsuam neeg tsuam rau peb thiab no yom. Vim tias koj tau nthe peb lawm koj tau tsuam rau peb thiab na. Vim nej nyob tim ntawd nej muaj noj muaj haus nej tsis thooj peb tim no lawm, peb tim no peb tseem nyob ua txom nyem ntsuav thiab na, txom muaj los muaj, txom ua txom nyem los kuj txom nyem ib yam thiab na. Tab sis mas tus txiv ntxawm no na, nws lub YouTube no nws ua tias Tshai Vaj no yom. Tshai Vaj no na, tus txiv ntxawm Tshai Vaj no nws nthe cov lus mas mob siab kawg nkaus li na. Nws nthe nws cov lus mas kuv saib los mas ntsia haum siab kawg nkaus li na. Yog tias kuv nyob ntawd mas ntshe kuv twb muab nws ntaus tuag lawm os, tab sis mas nyob deb dhau lawm, nws cem xwb. Ib yam li tias nws nthe tus tij laug Tshai Vaj no yom, Tshai Vaj no na, nws tau nthe tus Tshai Vaj no tag mas nws tsis tas li ntawd xwb, nws tseem nthe peb cov Hmoob Nyab Laj thiab. Kuv saib tus txiv ntxawm no nws kuj yog ib tug uas txawj ntse kawm ntaub kawm ntawv thiab, tab sis mas nws nthe mas, nws nthe nws cov lus mas nws nthe nws tsis txawj xav kiag nkaus li na. Nws nthe mas nws tsis txawj xav kiag nkaus li tias nws tus kheej yuav zoo li cas nws thiaj mus tsem lwm tus no na. Nws tsuam heev dhau lawm. Kuv tsis paub hais cas thiab, tab sis mas kuv nyob rau Nyab Laj teb uas nyob rau lub xeev Los Kiab no na, nyob rau lub xeev Los Kiab os, tus txiv ntxawm koj mas, kuv hais li no rau koj na, koj mas koj tsuam dhau tiag tiag lawm. Kuv tau teb koj, kuv tau saib koj cov movie uas koj tau teb rau Tshai Vaj thiab los koj tau teb rau peb cov Hmoob Nyab Laj no mas, koj muab nthe uas nthe tsuas nthe dev xwb, koj mas tsuam dhau lawm. Kuv xav tias koj yog aub yug xwb, koj tsis yog neeg yug no na. Kuv yuav teb koj li ntawd xwb os. Koj yog ib tug uas tsis muaj hlwb no na. Koj li hlwb txaus aub thiab aub muab noj tas no na, tsis muaj dab tsi kiag li na. Kuv pab koj tu siab tshaj tus txiv ntxawm Tshai Vaj no na. Kuv tsis hais ntau thiab, tab sis kuv tau teb koj cov lus no xwb na. Koj mas, kuv hais tias koj tuag mus lawm lwm zaus, koj twb ntsuav tsis haum, ntsuav tsis tau koj cov lus koj tau nthe peb no na, koj tau nthe peb cov Hmoob Nyab Laj na. Koj yog ib tug uas siab dub siab nais ntuj. Kuv tsis paub tias koj tus tib neeg koj nyob zoo li cas, tab sis kuv tau pom koj li ntawd xwb es kuv paub tias koj yog ib tug tib neeg uas nyob ib yam li hais tias tsis muaj tsev tsis muaj zog zej zog nyob li no, nyob ib tug dog dig xwb no na. Ok, yog tias koj xav teb tau kuv no, thov nej pab, thov ib tsoom kwv tij neej Hmoob muab luam mus deb deb li na. Muab luam deb deb mus tawm rau tus tij laug Tshai Vaj no, nws tau pom thiab nws xav li cas txog kuv xwb na. Ua tsaug ntau ib tsoom uas nej pab kuv saib thiab uas thov nej pab nias lub liab tso qab rau kuv na. Ok.